Balai tong tok chung jotong saimano chini bosor waisa kali puja phayo ba diwali go ngai chung protekti tribunal thana wana chung diwali ba kali puja chung manile tong layo amai keno taklai 2023 chung chini taka jola thana nangoi chung oro diwali ba kali puja chung tini mutai palale tong layo elakani sojita ba elakani okra sakrang ni hamjamung bai tai jotoni ni chung suba chung taklai kali puja khalai kap laike chung khatung khatang lajak ngai a bisingo chung kali puja ni pasapati chung srairongno hamjagai srairongno musariwai culture program ni bising tibo srairong laike khatung khatang lajak abono rugino tini chini স্থানীয় বড় বলাইকে কুমাকে ফাইলাইজাক ngai kali puja ni tongtok dino jotono bubu khainani jotono manjagai ar dino khusike tonglen bagai chung tini ora jotono loa jilaisa bosok bosoro manya ora kali puja hai ka ba diwali palai jara chungsa abo to thana chengpuni simino ora kali mondir tongba chung pali layo ngai ang ora phaimani prai 3 mas ungka ngai 3 mas bisingo chung taklai november mas ni 2023 ni kali puja chung chong layoi elakabasi be komiti khala layoi elakabasi ni borok bai chung hamjung bai kai chung tini kali puja khemani chung bale bukha basa laijak ebong khatong khatang laijak amai sana